Hello. 261. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Hello. O sopi deite kilhahnan. Panjal in chibai kabol ui. Imo nau kingaidam ute. Pathen vang te, ichan na te. Phat chomkhat kikhen jong leu hen. Sopite kikhen jong leu hen. Ngailutna seikang khom jing hen. Leiya kimu hih jong leu hen. Van jong a ding kinem ute. Phat chomkhat kikhen jong leu hen. Sopi ngaite, kikhen nute. Mol le tang in ei khen jong le. I kilungset nau nil ponte. Lungset thingval pan vah jing hen. Phat chomkhat kikhen jong leu hen. Khatvei kimuto kit te. Banjul in chibai kabol uve. Unau kingaina te. Pathen vangpeh ichanna ding. Khatvei kimuto kit ding. Sopite kikhen jongle. Hailona nei kakhom jing u hen. Leiya kimu hih jongleu hen. Vandoh ding kinem u te. Vandoh pha kikhen jongleu hen. Khatvei kimuto kit ding. Pathen in eijui ding hen. Kimuto kit kasei ve. Taote, kakipah uve Pakai. Nangma, tumasanga kana thum u, kathumnau hung neisanpeh uvin. Christmas ahin kumthah kalopnau hin damsel a boilou a kamanchah thei jiuvin. Kataonau nangman neisuhbulhit peh uve ti kageldoh un, kakipah uvin, namin kathangvah uvin ahi. Pakai hingjing Pathen, mihem kahiuvin. Jinga lhah khu, eimaho lunggel a chomcha hung kimang chikit ding kahitauvin. Natongten louma thah kahin kingaito diu. Chule chate simlai hon jong ama ama simlai muna kile kit ding. Chule Pakai, government service kanei ho chate ho jousen jong kumun a dalhah uva ama ama toh muna che kit diu ahiuve. Hoilai a chun um u jongle, He Pa, kaumna mun cheh uva nangman damna neipe tang un o, tin kataovin ahi. Chule Pakai Pathen, tua hung khandoh ding kahitauvin. Lhagaovin nangman neivoh uvin lang, kum 2021 nangma penna nikho hung lhun kahsea mimal tin kalungthim cheh uva kitahna hinkho kanei uva, chule nangman khat cheh a lhagaova nangman neipui uva, lha 12 lam kanjotna diuva hi ipi kato diu ham, imin kahepouve Pakai. Thina kato diu ham, vannoi boi jeh a gal a kajam diu ham, ipi kato diu ham, imin he khatcha kaumpouve. Ipi chuti jongle Pakai nangman navantil khatcha eipui uva, ahung lhung kit diu kum kakinepnau toh eipui mat diuva, nathaneina thuma katao u ahi. Tua kikhen ding kahitauvin, khat cheh in nangman phatthei neiboh uvin tia hichanga chu hingjing Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi.